Nyob zoo txug cov nam cov txwv kwv tij neej tsaa sawv dlawg txhua leej txhua tug. Zoo sab ntau kws nub no kuv tau rov qaab lug ntsib mej sawv dlawg lawm hab. Nub no kuv rov qaab lug qha sawv dlawg dlha qeej dlua na. Sawv dlawg lug saib es peb sawv dlawg kawm kev moog na. Txawm qha tau zoo hab tsis zoo li caag los thov sawv dlawg zam lub txim pub kuv. Leej twg kuv txawj dlua no qha tuaj, kuv kawm txuj ntxwv hab na. Ces lub no, lub kws kuv yuav qha no ces yog lub kws ntxeev kub taw na. Yav tas lug kuv twb qha ob lub lawm, qha lub kws tawg qeej hab tsuj lub qeeg. Lub no ces yog lub kws ntxeev kub taw. Lub ntxeev kub taw ces yog lub kws no na, lub kws no na. Lub kws li no, lub no na. Ces lug qha sawv dlawg ua. No mas ua lawm ob lub. Thaj puas taab mas yog thaj kws sawv ntsuag, thaj kws nyob qhov rawg no mas li no na. Thaj kws nyob qhov rawg mas yog thaj li no. No mas koj ua thoj qaab los tau, ho ua moog pem hauv ntej los tau na. Ces lub no ces thaum koj yuav ua no ces seb koj saab kub taw twg, yog saab kws koj xwm hab saab koj muaj zug no ces koj muab tso tuaj saab peg, koj tso saab peg no. Ces saab tom qaab, saab tom qaab ces muab ntxeev li no. Ua ze no mej pum na, muab tshu ntxeev li no xwb mas. Txawb li no xwb os. Ntawm lub cov ntsis ntim taw no txawb li no xwb os, ntsaag lub qaab xwb taw mas tseem tsaa li no na, tseem tsaa na. Li no na, tsis yog mej muab ua hlo li no, tsis yog li no, ua li no has zoo nkauj. Ces thaum mej muab saab ntsaag no tso saab li no, ho saab peg no mas tsuj kom tag nrho, koj lub qaab xwb taw tag nrho na, saab peg no mas tsuj kom tag nrho. Ces thaum koj tuab ntxeev, koj tuab plhaw mas, koj tuab plhaw mas ntxeev hlo li no na. Koj tuab plhaw ces ntxeev hlo li no lawm ces thaum ntxeev hlo li no ces saab kws nyob nrag qaab ces tsuj na, mej saib na. Saab no, saab no mas tsuj li no, ho saab peg no tsuas ntxeev lawm. Ntxeev li no, ntxeev li kws saab nrag qaab kws puas taab hab. Ces koj rov qaab tuab plhaw, koj tuab plhaw ces txaav hlo peg toj. Tuab plhaw ces txaav hlo li no lawm, ces saab nrag qaab no rov ntxeev, ua saab no rov tsuj. Ne, ces saab no ntxeev saab nrag tsuj ua hov. Ua thaum koj ua thoj qaab no ces koj kuj, koj cia qa thoj qaab xwb. Ces ua li no lawm mog. Ho yog koj yuav ua kom zoo nkauj no mas, koj ua sawv ntsug ces ua qeg zug qeg zug qeg zug nyob hlo qhov rawg lawm, nyob hlo qhov rawg mus ces rov qaab ua nyob qhov rawg thoj qaab ces sawv zog sawv zog sawv zog ces ua sawv tseeg lug ua hov. Ces kuv ua mej saib na, ua no mus qeg zug qeg zug nyob hlo. Ua hlo ces, mus ces qeg zug qeg zug na, qeg zug qeg zug thaum no ces nyob hlo na, nyob hlo ces ua li no. Ces rov qaab thoj qaab ces thoj qaab zug sawv zug, thoj qaab zug sawv zug li no na. Thaum kws nyob qhov rawg no los kuj ua tub yaam xwb, kuv yog koj nyob qhov rawg xwb. Koj nyob li no, koj nyob li no ces saab no txawb li no, saab nrag no ntxeev li no. Koj tuab plhaw mus pem toj, tuab plhaw mus pem toj ces saab no rov ntxeev hlo ces saab nrag rov tsuj ua xwb, mej saib os. Saab no ntxeev hlo ces saab nrag no tsuj hlo, tsuj li no na, saib na, rov tsuj li no xwb, xwb. Tuab plhaw ces saab no rov tsuj hlo ces saab nrag rov ntxeev xwb na, xwb. Lub no mas ua li no xwb na, lub no mas hais li zoo dlha na, no mas zoo dlha. Yuav dlha puag ncig huv tus qab ncig ntsuag los dlha lub no zoo dlha, dlha ua si tom tej tshav puam xwb los lub no hais li yog lub kws zoo dlha li hab na. Ces muab qha li no rau sawv dlawg, mej ua na, ua seb seb tau hab tsis tau li caag no los ho tso sau ntawv tuaj noog kuv. Ces kuv muab tshuab, kuv muab dlha ib lwm peb saib na, mej saib seb dlha li caag os mas. Peb tshuab qeej peb dlha qeej mas, tus kws dlha qeej mas yuav tsum yog tshuab zaj qeej los nws yeej los tshuab muaj lub muaj log muaj ntsab, muaj npe qeej mus li dlha los tseem dlha tau hab no mas. Tus no mas yog tus txawj na, ho yog cov kws tshuab qeej nrov xwb es dlha no ces cov tsis yog tsis txawj, tsis yog tsis txawj, yeej txawj txawj yeej nyiag yeej ua laib nyiag li hab mas. Kuv tag tag no mas kev dlha qeej no mas yuav tsum yog tus kws tshuab tau zaj qeej moog li hab, dlha tau li hab mas tus ho yog tus kees kam na. Ces kuv muab dlha ib nyuag lwm peb saib. dlha le nuav xwb os. Ces thaum koj dlha mas koj yuav dlha mus rua peg hauv ntej, es dlha thob qaab lug no los tau, los yog koj dlha ua ib lub vau voog le nuav los tau na. Koj dlha puag ncig ua ib lub vau voog no los tau na. Ces kuj nyob ntawm yus seb yus nyiam dlha le caag xwb. Hab kev dlha qeej mas koj mus txug lub nteeg pluj nteeg tuag tswj has los yog tom tej tshaav puam na, es koj yuav dlha qeej no tes koj saib zoj xwb tes koj tub vaaj pheem los. Koj saib zoj xwb tes koj tub tas, no tes kuv yuav dlha le nuav rua le nuav, kuv yuav dlha le nuav rua le nuav tes thaum koj khaws nkaus qeej koj dlha tes koj dlha le hov tes xub dlha le zoo na. Koj saib zoj seb qhov chaw dlaav los qhov chaw nqaim. Yog chaw dlaav, yus kuj dlha kuv dlaav dlaav. Chaw nqaim nws kuj dlha mus rua pem thob qaab lug ua nws xwb, dlha lub chaw nqaim nqaim ua hov xwb. Tes kuv muab qha le nuav rua suav dlawg xwb. Tug tsi kawm, tsi nyiam tsi kawm no los tsi ua caag na. Es tug kws nyiam xaav kawm no los coj mus kawm na. Es leej twg kawm tau tsi nkag sab qhov twg no los kuj xov tooj tuaj nug kuv tau. Es qhov kws tsi txawj hab tsi paub no tes ntshe yuav qha tsi tau mej, yog qhov twg kws txawj hab paub no tes kuj xaav kuas muab qha kuas peb suav dlawg tau paub tau kawm ua ke. Hnub no tes lug ntsib suav dlawg le nuav xwb. Nyob zoo suav dlawg na, thov kom suav dlawg tsuas ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, tsi muaj mob tsi muaj nkeeg os. Nyob zoo suav dlawg na.